Асхыстағы олғаннар поликлиниказы кӧп тус иргі ағас турада орныххан. 90 азырох чыл тур салған пӱдіріг тастынаң нинҷе дее иптезе, изелерін тохтатпаан. Чыл сай тыхтағ тоғыстары иділҷең, анда-мында намысча салылҷаң, хайда сырлирға, хайда чағарға килісчең. Нинҷе дее одынза, поликлиника істінде соох ла полҷаң. Кӧзенектер хаҷанох аларынаң сых парғаннар, хыр ӧтіре наңмыр суғ кірҷең. Иргі ниме, хаҷан даа наҷылза, аның тузы чит пирзе, всё равно аны идерге кирек, алыстырарға кирек. Пірее наа стеналар идерге, здание пӱдірерге, ну, уже более мындағ современный подход поларға кирек. И пістің всё равно как бы требование ӧсче, и пістің оборудование, требование ӧсче, и пістің наиболее комфортный поларға кирек всё равно для посещения современного общества. 2018 чылда поликлиниканы пӱкӱлезінең сыныхтирға ӧнетін комиссия тӧстелген. Ол прай нимені кӧріп, паалап, чарадыға килген. Мында тоғынарға чарабас, уламох олғаннарнаң. Иргі тура изелерге читібіскен. Сай даа пол парарға айабас. Анаң хоостыра піс пу зданиені чаабысхабыс. Вот, 2020 чылда піс официально пу зданиені уже эксплуатировать полбинсхабыс. Хакас Республиканың хазых хайраллир киреенің пастағы звенозын наачылиры проект хоостыра Асхыста наа олған поликлиниказын пӱдірер оңдай табылған. Тоғысчылар тураны сайып пастабыстылар. Аның орнында ӱс хадылығ поликлиника турыбызар. Пӱдіріг 2024 чылда тоозылар. Амғы тустың прай кирексіністеріне нандырчатхан имнег учреждениезі пір кӱнде 200 олған ал турар. Аның турчатхан паазы 287 миллион салковай. Андағох поликлиникалар Ағбанда паза Хара Таста пӱдірілер. Ағаа хоза пу чӧрімде араласчатхан город-аймахтарда пӱӱл пис имнег амбулаториязы, ӱс ФАП паза читі фельдшер пункты тимге сығарылар. Оларның ікізі Асхыс аймаанда, Аңхак паза Апчанай аалларда. Пу ох программа хоостыра аймахтың имнег туразына ікі автомобиль килер. Пу кӱнге наа тиріглер, УЗИ аппарат паза дефибриллятор алылған. Поликлиника пӱдірерге аукцион ирт парған, тура сайыл парзох, подрядчик тоғысха чапсыныбызар. Наа поликлиника тузаланысха 2024 чылда кирілер. Алексей Боргояков, Евгений Чаптыков, хабарларға.